Ողջոյն ձեզի, սիրելի ազգակիցներ։ Տէր Յիսուս Քրիստոսի սուրբ սիրով ողջունեմ ձեզ Բեթղեհէմ քաղաքէն։ Բեթղեհէմ կը նշանակէ հացի տուն։ Այստեղ է, որ, սիրելիներ, Դաւիթ թագաւորը ծնաւ եւ այստեղէն էր, որ խոստացուեցաւ, որ Մեսիան պիտի ծնէր, Փրկիչը։ Եւ Տէր Յիսուս Քրիստոս այստեղ է, որ ծնաւ, սիրելիներ։ Պիտի մտնենք մենք Բեթղեհէմի քարայրը, ուր հայոց եկեղեցին, մեր սուրբ եկեղեցին ամէն օր սուրբ պատարագ կը մատուցանէ եւ կ'աղօթէ մեր ազգին համար։ Կը տեսնէք արդէն հայոց գմբէթը, սիրելիներ։ Հայերը մեծ ներկայութիւն ունին այստեղ։ Կը տեսնէք նաեւ մեր եռագոյնը եւ խաչը, եւ տակը երկու տառեր գրուած են՝ Սրբոց Յակոբեանց։ Եկէք, սիրելիներ, այս վայրը, գիտէք պատմութիւնը։ Ուրեմն, գիտէք այս պատմութիւնը, սիրելիներ, որ ինչպէս Տէր Յիսուս Քրիստոս, երբ որ պիտի ծնէր, Աստուածամայրը յղի էր Սուրբ Հոգիէն եւ Հայր Յովսէփը մարդահամարի համար պէտք է Բեթղեհէմ գար, եւ այդ ժամանակ էր, որ Մայրիկ Աստուածածնին ցաւերը կը բռնէ, եւ այստեղը, որովհետեւ ամէն օթեակները լեցուն էին, հիւրանոցները, միակ տեղը, որ կը մտնեն, քարայրը իրենց կը տրամադրուի, եւ քարայրի մէջն է, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս կը ծնի։ Տեսէք, ժամանակին անցեալին դուռը այս կլոր բաժինը եղած է եւ ատկէ առաջ աւելի մեծ, բայց յետոյ աւելի փոքր եւ հիմա ամենէն փոքր բաժինը, որովհետեւ խոնարհութեամբ է, որ ներս պէտք է մտնենք։ Եւ հետեւաբար եկէք խոնարհինք։ Սիրելիներ, այս դուռը Հեթում թագաւորն է, որ կանգնեցուցած է որպէս հաւատքի դուռ, եւ վարդապետ ճարտարապետներն են, որ քանդակած են, կը տեսնէք, սիրելիներ, հայկական խաչերով։ Այստեղը խաչակիրներուն սարքած բաժինն է հիմա, բայց նախապէս յունական, ուրեմն, բազիլիկ եղած է։ Տեսէք, հին բաժինները մոզաիկ ձեւով։ Հին եկեղեցւոյ, սիրելիներ, մոզաիկներն են։ Ամէն մէկ սիւնի վրայ առաքեալի, մարգարէի պատկերներ կը գտնուին։ Այստեղը վերի բաժինը յոյներու բաժինն է, սիրելիներ, եւ ներքեւը կը գտնուի քարայրը։ Աջ կողմէն կը մտնեն մարդիկ յունական բաժինէն եւ հայկական բաժինէն դուրս կ'ելլեն։ Այս կողմը մեր հայկական բաժինն է, երթանք։ Սիրելիներ, մինչ այդ որ Սուրբ Պատարագը տեղի կ'ունենայ վերը, առիթէն օգտուինք եւ ահաւասիկ այն քարայրը, ուր մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսը մկրտուեցաւ, հիմա վերանորոգութեան մէջ է, ուր որ Տէր Յիսուս Քրիստոս ծնաւ, ուր որ հիմա վերանորոգութեան մէջ է այս կողմը, բայց, սիրելիներ, Այս տեղ էր, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս ծնաւ։ Այստեղ էր, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս ծնաւ եւ այս մսուրին մէջն էր, որ զետեղուեցաւ։ Այստեղ էր, որ զետեղուեցաւ, եւ Յիսուսի Սուրբ Ծննդեան ժամանակ միշտ պատկերներու մէջ կը տեսնենք թէ եզը, կովը եւ թէ իշուկը։ Ինչո՞ւ։ Ճիշդ է, որ որովհետեւ այստեղը ախոռ էր եւ հետեւաբար կենդանիներ կ'ապրէին, բայց անիկա, սիրելիներ, կու գայ Եսայի մարգարէութենէն, որովհետեւ Եսայի մարգարէութեան մէջ կ'ըսուի, Աստուած կ'ըսէ. «Եզը իր տէրը կը ճանչնայ, էշը իր ախոռը կը ճանչնայ, բայց իմ ստեղծած ժողովուրդը զիս չի ճանչնար»։ Եւ ահա, սիրելիներ, եզը եւ կովը կու գան երկրպագելու Քրիստոսի, կը ճանչնան իրենց Տէրը, բայց Իսրայէլի ժողովուրդը չճանչցաւ Յիսուս Քրիստոսը։ Դժբախտաբար։ Հետեւաբար, սիրելիներ, մենք խոնարհինք Տիրոջ դիմաց, խոնարհինք սրբութեամբ եւ հաւատքով, որովհետեւ այստեղ, ուր որ կանգնած ենք, սիրելիներ, ամբողջ մարդկութեան պատմութիւնը փոխուեցաւ։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ այս խոնարհ մսուրին մէջն էր, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս ծնաւ։ Եւ ինչո՞ւ համար խոնարհ մսուրի մէջ։ Որովհետեւ Յիսուս չեկաւ պալատներու մէջ ծնելու, այլ Յիսուս եկաւ, որպէսզի խոնարհ մարդիկը իրեն հրաւիրէ։ Ինք ըսաւ. «Ինծի եկէք, բոլոր յոգնածներ եւ ծանրաբեռնուածներ, եւ ես հանգիստ պիտի տամ ձեզի»։ Սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, խոնարհեցնենք մեր սիրտը, բանանք Տիրոջ դիմաց, որպէսզի Յիսուս Քրիստոս հանգչի մեր սրտի մէջ եւ մենք կարողանանք իր սուրբ անունը փառաւորել։ Եկէք միասին ըսենք, Խորհուրդ Մեծը երգենք։ Խորհուրդ մեծ եւ սքանչելի որ այս մահուր յայտնեցաւ, հովիւք երգեն ընդ հրեշտակ զտան աւետիս աշխարհի։ Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ, ծնաւ նոր արքայ Բեթլեհեմ քաղաքի, որդիք մարդկան օրհնեցէք զի վասն մեր մարմնայ ցաւ։ Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ ձեզի, մեզի, մեծ աւետիս։ Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ, օրհնեալ է յայտնութիւնը Քրիստոսի ձեզի, մեզի, մեծ աւետիս։ Ահա, սիրելիներ, տեսէք, խոնարհ մսուրն է, տեսէք պատերը, քարայր էր։ Եւ այս քարայրին մէջ էր, որ Յիսուս Հայրիկը խոնարհութեամբ ծնաւ։ Մենք ալ, սիրելիներ, խոնարհութեամբ ապրինք։ Ահաւասիկ այստեղէն յունական բաժինն է, որ յունական բաժինն է, որ, սիրելիներ, կ'իջնեն հաւատացեալները այստեղէն։ Եւ կը համբուրեն Քրիստոսի ծնած վայրը։ Եւ ապա, սիրելիներ, հայկական բաժինէն վեր կ'ելլեն։ Ով Յիսուս Հայրիկ, ծնեալ Փրկիչ, ծնիր մեր մէջ, մեր սիրտը կ'ուզենք, Տէր, Բեթղեհէմի վերածել, որպէսզի դուն մեր հոգիներուն մէջ ծնիս։ Մեր հայրենիքը, մեր տուները առանց խանձարուրի մի ձգեր, Տէր, այլ փաթաթուի, որպէս խանձարուր փաթաթէ մեզ քու հետդ, Տէր Յիսուս Քրիստոս, որպէսզի սրբութեամբ ապրինք եւ առաջին քրիստոնեայ որպէս, Տէր, չմնանք ետին, կռնակ չդարձնենք քեզմէ, Տէր, թող բոլոր զաւակներդ, մոլորեալ զաւակներդ քեզի դառնան եւ մեր հայրերու հաւատքով փառաւորենք ամենասուրբ անունդ։ Փառք հրաշափառ ծննդեան քո, Տէր, զօրհնեալ եւ զփառաւորեալ, զհրաշալի եւ զյաղթող զծնունդդ քո սուրբ օրհնեմք եւ փառաւորեմք, եւ քեզ ընդ երկնային զօրսն մատուցանեմք զօրհնութիւն եւ զփառս ընդ Հօր եւ ընդ Սրբոյ Հոգւոյդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Սիրելիներ, Քրիստոսի Սուրբ Ծննդեան շունչով կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ, թող նորոգութիւն գայ մեր բոլորի կեանքի մէջ, հետեւաբար այս այրէն, այս քարայրէն Սուրբ Ծննդեան հրաշքը տարածուի մեր բոլոր ընտանիքներու մէջ, մեր սուրբ ընտանիքներ կազմուին, անոնք, որոնք զաւակ չունին, Աստուած իրենց զաւակ պարգեւէ, անոնք, որոնք զաւակ ունին, սրբութեամբ մեծցնեն եւ մանուկ Յիսուսը օրհնէ զանոնք եւ յաւիտենական կեանքի առաջնորդէ։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ։ Քրիստոսի ծննդավայր այս քարայրէն կ'ըսեմ. Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ ձեզի եւ մեզի մեծ աւետիս, օրհնեալ է յայտնութիւնն Քրիստոսի։ Ամէն։